Igroup yesibini esothandaza nayo ngabantu ababemamkele uYesu, abathe xa bebona izinto ezimicelimingeni barhoxa, boyika. Ukhona lo othe uyawuhamba nathi lide liphelise phakade. Xa ukholo lwakho lumi kuye, awuvalelwa mlambo, awoyiki mlilo. Unento ethi uThixo owathi wohamba nam uzohamba nam nangoku. Bangenxa yemingeni icela imingeni ohlangene nayo ikwenze warhoxa. Phuma kwabo bantu, uzapha ngaphambili ube ngasemva kwaba. Ngicela ibandla lonke lime ngenyawo ngoba sesothandaza. Wena phuma nje uzoma ngasemva kwaba bantwana bakaThixo abalapha phambi kwethu. Cela sisathandaza, yiza wena ungayingoyi le nto uba sisathandaza. Aba ntakwethu abalapha phambi kwam bazothandaza lo mthandazo emva kwam bendilandela. Nathi singabancedisa sikususuka nto kuloo nto. Nkosi Yesu, ndiyakwamkela. Ndiyakwamkela. Yiba yinkosi yobomi bam. Yiba yinkosi yobomi. Xolela izono zam. Xolela izono zam. Ndenze umntwana wakho. Ndenze umntwana wakho. Hlambulule. Kuko konke ukungalungisi. Ukusukela ngoku ndiza kukhonza ngentliziyo yam yonke, ngentliziyo yam yonke, ngamandla am onke, ngamandla am onke, nangako konke kwam, nangakho konke kwam. Moya oyiNgcwele, Moya oyiNgcwele, ndingqinele ndingqinele kwesi sigqibo kwesi sigqibo endisenza phambi koThixo, endisenza phambi koThixo naphambi kwale ntlanganiso. naphambi kwale ntlanganiso. Ndenze ndonwabe kuso, Ndenze ndonwabe kuso, ndivuye kuso, ndivuye kuso, egameni lenkosi Yesu. egameni lenkosi Yesu. Amen. Thixo wethu onamandla onke, mdali wezulu nomhlaba, naba Nkosi abantwana bakho beze kuwe, beza kuwe njengoThixo kaMoses, uThixo ongashiyi mntu, uThixo ohamba nomntu, uThixo othe kodwa kuphela isiphakade esahamba nalo mntu. Uhambile noMoses, uhambile namanye amadoda, uhambile namanye amakhosikazi, uhambile nolutsha, wahamba nabo. Thixo wethu onamandla, awushiyi mntu. Naba Nkosi, izinto ebezibahlangabeza namhlanje zizodibana nabo, zizodibana nawe, ngoba umshiyi umntu. Bawethu onamandla onke, noba ngafakwa emlilweni uyangena, noba ngafaka elwandle uyangena, awumshiyi umntu. Thixo wethu onamandla, siyabonga, sithethe intsikelelo phezu kweentloko zabo. Bawunamandla onke, basikelele, uphinde basikelele, lize igama lakho lidunyiswe ngoYesu Kristu inkosi yethu. Amen. Sicela nilandele aba mama, aba mama balandele, landelana aba mama bazondisiza. Bangcwele, siyacela ukuba ke simbulele uThixo imizuzu emibini nje, simbulele uThixo imizuzu emibini, simbulele uThixo. Ngikhokomisele kakhulu lento yalomzalwana olandela nje inkosikazi eyamkela uYesu aye endaweni angayaziyo. Kuyabonakala uba le ngoma ethi Nkosi yam ubundithanda ekulahlekeni kwam, wamane ulanda futhi emkhondweni wam. uThixo uyamnakekela umntu, uThixo uyamlandela umntu, ufuna i-availability yethu ukuba thina sizi-availe ukwenza ezi great miracles. Asizifundi nje ziyenzeka, kodwa zenzeka abantwini abalula abalalelayo. Uba uThixo esithi yenza oko, wenze oko athe uThixo ukwenze. Make simbulele uThixo bathandeka sonke. Thixo wethu onamandla onke, mdali wezulu nomhlaba, siyabulela kuwe Jehova mabandla, siyabulela kuwe Nkosi namagoga, siyabulela kuwe Sifungile, siyabulela kuwe wena mdali wezulu nomhlaba, wena Nkosi owawukhona engekabikho izulu. Thixo wethu onamandla onke, uyawubakho bawugcwele sezidlule zonke izinto. Siyabulela ummangaliso, wena omelana nesigebenga. Thixo wethu onamandla onke, ngoba kule mihla esiphila kuyo sibona isigebenga, kanti isigebenga uSathane ohamba ngomntu. Uthandane nomntu ohamba noThixo, Nkosi yamakhosi, ngoba kuhlangananga ndoda nendoda, kodwa kuhlangene indoda enoThixo. UThixo wamelana notshaba, bakhululeka abantu bawethu onamandla onke. La mandla ngawethu sonke, bawethu onamandla. Siyabonga Jehova, siyabonga sifungile, siyabonga Goga namagoga. Sikelela Nkosi isicaka sakho othethe ngaso. Siyabathandazela abakhonzi bakho onyule bona uba bazothetha kule convention. Bawunamandla onke, lalapho balele khona, uvuka apho bavuke khona, uze necebo bawethu onamandla. Kulesi igama lakho lidunyiswe ngoYesu Kristu Nkosi yethu.